Salam l'équipe, j'espère que vous allez bien. Alors, اليوم جيت نهضر لكم على les tubes de prélèvement sous vide ou bien les tubes vacutaires. Donc نبداو بلا ديفيرونس اللي كاينه بين هاد لي تيوب و لي تيوب اوردينار. سي ك اذا ماركيتو في هاد لي تيوب اللي عندهم دي بوشون بلو سيكوريزي بارابور لي تيوب اوردينار اي بلو بيرفورمون تانيت. والحاجه كي في فريمون لا ديفيرونس سي ك هاد لي تيوب يعاونوكم في لو بريلèvement. Donc le remplissage تاعكم يسيروا لكم le remplissage de tube d'une manière très rapide et très simple. Donc هذا هو l'avantage تاعهم. Il faut savoir que la fiabilité تاع les résultats يبداو à partir من هاد les tubes. C'est pour ça il faut bien choisir le tube تاعكم. يعني l'anticoagulant يكون مليح avec la quantité qu'il faut. إذا بدينا على حساب l'ordre de prélèvement. Donc نبداو le tube sec avec le bouchon rouge, tube citrate avec le bouchon bleu, tube hépariné avec le bouchon vert et tube EDTA avec le bouchon violet. Donc le tube sec parce que le premier c'est un tube sec sans activateur, l'étiquette. Par contre le deuxième c'est un tube sec avec activateur. La différence c'est que le premier il contient aucun anticoagulant ni autre chose. Par contre le deuxième il contient des microparticules de silice اللي يخلوا الدم يجمد rapidement يعني ياكسيليريو لا كواغولاسيون. هذه هي لا ديفيرونس بيناتهم. وقتاش نستعملوا celui avec activateur نقدروا نستعملوه bon pour faire vite يعني يربح لكم الوقت. et en même temps كاين دي باسيون اللي عندهم un problème في لا كواغولاسيون دونك عندهم الدم تاعهم شويه جاري et du coup تقدروا تستعملوهم خاطر tout simplement ياكسيليروا لا كواغولاسيون. دونك تستعملوهم في هاد لي كا. les analyses اللي نقدروا نخدموا بهم c'est que c'est les analyses تاع la sérologie, la biochimie كيما ionogramme, urée, créa, les analyses تاع l'hormonologie, l'auto-immunité. Enfin c'est نقدروا نقولوا بلي هما la base تاع les analyses. Donc voilà. Le deuxième tube. Le deuxième tube, c'est un tube citrate à bouchon bleu. Donc, nous utilisons les bilans de la coagulation, bien l'hémostase, qui m'a TP, TCK, fibrinogène. Donc, les tubes تانيت عندهم نعطيكم une petite information على la concentration de l'anticoagulant l'effet. Donc, هذا اللي عندي عنده la concentration تاعو c'est 3,8, voilà, 3,8% de citrate, voilà, sodium citrate. Aucun tanit sur le marché 3,2%. Donc il y a une différence بيناتهم bon نقدروا نقولوا صغيره mais elle est vraiment importante. نقدر نقول لكم تانيت que la concentration la plus recommandée c'est celui de 3,8. وعلاش؟ parce que tout simplement في le coffret par exemple تاعكم تاع le TP ou تاع le TCK le prospectus تلقاو l'indice de sensibilité internationale اللي هو le ISI, voilà, des thromboplasties. L'indice il est utilisé pour calculer l'INR. Donc تلقاوه مكتوب comme référence. Donc il faut savoir que l'indice حسبوه à partir des échantillons prélevés sur citrate à 3,2%. Et d'ailleurs même l'OMS قالت بلي les valeurs sont pas valables pour les échantillons collectés sur les tubes à citrate 3,8%. Donc على بها les plus recommandés c'est celui de 3,8, plutôt 3,2%, pardon. Donc voilà. L'inconvénient لو كنستعملوا هدايا اللي كيما عندي 3,8% c'est qu'il يقدر يكون عندكم un allongement في le temps de cuic et du TCK تانيت et même des discordances في les valeurs تاع l'INR. Donc c'est pour ça إذا كان لقيتوا le tube citrate à 3,2% de préférence تستعملوا هذاك. هذا في le tube citrate. نجوزو le troisième type اللي هو le tube hépariné. généralement نستعملوه تانيت في بزاف les paramètres. Donc كي يقولوا لكم تستعملوا un échantillon اللي هو le plasma
دونك لازم لكم لو تيوب ايباريني. كاين بزاف تانيت اللي يتخلط بين لو بلازما اي لو سيروم. دونك كي يقولوا لكم سور ان ايشانتيون بلازما تستعملوا ان تيوب اللي فيها انتي كواغولون كيما ليباريني. كي يقولوا لكم ان ايشانتيون سيروم دونك لازم لكم ان تيوب سون انتي كواغولون كيما ان تيوب ساك. دونك فوالا نستعملوه جينيرالمون في لي زاناليز تاع لا بيوشيمي تانيت يعني في دوطخ اناليز. ان تو لي كا اشاك فوا تجو ديروا لو دوزاج تاعكم لازم توجور تقراو لو بروسبكتوس اللي يجي مع الرياكتيف باسكو هو اللي يقول لكم واش من لو تيوب تستعملوا تو سامبلومون. لو ديرنيي تيوب سي ان تيوب او دي تي ا. تانيت كاين دو تيوب. كاين اللي عنده او دي تي ا K2 اللي هو 2 زيون تاع لو بوتاسيوم وكاين او دي تي ا K3 اللي هو c'est-à-dire à 3 ions potassium. Donc le plus recommandé c'est celui de 3 ions potassium, يعني le K3, EDTA K3. C'est le plus recommandé parce que tout simplement le K2 il augmente légèrement le volume moyen des globules rouges et à des concentrations plus élevées. Donc voilà. هاد لو تيوب نستعملوه في لافاناس في لا في اس تانيت في لو جروباج في لو غليكي. دونك نستعملوه في با مال داناليز تانيت. دونك تانيت اني حنقول لكم توجور لازم تشوفوا لو بروسبكتوس تاعكم هو اللي يقول لكم واش من لو تيوب اللي تستعملوا هكذا باش لي ريزولتا تاعكم يخرجوا فيابل وتكونوا يعني مهنيين تو سامبلومون. دونك فوالا هادو هما لي تيوب دو بريليفمون اللي نستعملوهم جينيرالمون. اي جيسبر تكون عجبكم لا فيديو واذا عندكم دي كيسيون ا بوزي نيزيتي سورتو با تقدروا تخلوا ان كومونتير في لا فيديو او بيان تخلوا لي ان ميساج في لا باج فيسبوك اللي هي اسيست لابو. دونك فوالا